Me zot fason fer, li degoutan, sa gouvernman la, li degoutan. Dan fwaye Namaste, get ki'nn arive. Kan depi konbien tan nou pe dir minis dan Lasanble, ena bann abi, pe pran zanfan pe amenn lakaz, dapre lalwa pa kapav amenn ti garson lakaz. Minis Martin reponn, dir non, zanfan bizin konn plis ki kat miray fwaye. Hein? Aster la, letan tousala inn fini expoze dan piblik, zot mem la, la, sa kou la, gouvernman pran desizion. Aster la, olie fer lanket lor fwaye Namaste, lor bann direkter, lor seki finn pase, Lemonn Alanver, ankor enn fwa, Open Mind, ki enn ONG, ki'nn fer so travay, ki'nn fer enn swivi avek bann zanfan, ki pe fer enn terapi avek zot, e kan fer sa terapi la, omwin konn bann verite ki sorti, ki manier zanfan pe rakonte, nou'nn gagn abize sexielman. Ala sa kou la, pou al fer lanket lor Open Mind aster. Hein? E minis Martin, de kote, premierman, li pa'nn mem get rapor Ombudsperson for Children. Rapor dir klerman ena bann mankman lor fwaye, lor shelter. E apre, Ombudsperson inn donn direktiv. Minis Martin met direktiv de kote. Me kot pou ale koumsa, zot pou soutir bann predater, bann perver. La, enn lot perver ki'nn soutire par minis Banwari ankor, enn profeser dan lekol Henrietta. 54 an, silvouple. Fer malelve laba, dan container. Me ki ti bizin fer? Ti bizin sispann li, ti bizin fer lanket. Kan lanket fini, ti bizin lerla, gete, si pa pou amenn li devan enn komite disipliner, oubien pran aksion legal. Non, Banwari transfer li depi Henrietta, avoy li lekol Camp Faucon. Ala li residive lekol Camp Faucon. Tipti tifi, perver inn kontigne fer so malelve. Me koumsa pou diriz ledikasion? E lot zour la, zot bann kamarad ki'nn dan Lasanble, ou'nn trouv sa sinema Banwari, lor kestion ki'nn poz li, Medco Trinity. Hein? Enn minis sa, lamanier li pe reponn, kan dimann li sipa eski lapolis pe ankete, li enn ofans kriminel sa, ofans kriminel. Non, Banwari dir ou, mwa mo pe ankete. Nou, nou pe gete. Kan nou pou fini ankete, lerla nou pou gete ki pou fer. E ou la, dan ki kalite pei pe viv sa? Ena enn dimoun ki'nn sispekte inn komet enn ofans kriminel. E mo pe koz zis pou ledikasion, mo pe koz an zeneral. Me premierman, ki fer? Lapolis fer enn lanket. Non, li, lapolis pa pou fer lanket la. Tro boner pou li, tro boner pou lapolis fer lanket. Li, li pou fer li. Me kontigne fer nou bann zanfan vinn esklav, explwat nou bann zanfan, esklav de bann, pa sa bann selman bann profeser ki pe fer zanfan travay, bann pedofil la sirtou. Zot indign, mwa mo dir zot indign. Banwari indign pou reste kom minis ledikasion. Pou realize lavenir nou bann zanfan, responsabilite nou bann zanfan dan so lame. Me si kontigne koumsa, dayer mo pe trouv tsunami lor Parti Travayis. Lepep inn plin, inn pe gagn degou, pe gagn vomisman avek zot. E ou realiz, rapel ki manier Navin Ramgoolam, kelke tan de sela, ti pe koz tsunami lor bann institision piblik e parapiblik. Li pou met lord li. Kot li, kot so lord? E li ti mem dir, mo pou met lord ek bann minis. Ikonpri bann minis. Swadizan bann minis osi pou ena sounami lor zot. Sounami lor limem, dan so prop parti. Kan mo get sa, Travayis, Parti Travayis ki mem vinn enn panie krab. Hein? Enn bato Travayis ki pe al koule, kot kapitenn li dan Nissan Macarena, e kot bann marin ki inkonpetan sirtou. E la, matlo pe anvi pran plas marin. Reza Isaac, silvouple. Kategorik. Pa dir li fer enn lapsus. Li vini, li koz sa plizier fwa e li mintenir. Minis inkonpetan, minis mediok. E mo ti krwar, koumadir, li pran plas Premie Minis, li pe prekoniz enn remaniman ministeryel. Li dir, ou bizin fer remaniman ministeryel. E pa zis sa, li propoz ranplasan tou, li. Li fini earmark. Kisannla ki pou ranplas kisannla. Ala, sa kou la, kan li fini koze, omwin, mo salie Reza Isaac so demars selman, hein, kanmem. Mo pa zis pe dir sa kom enn kritik, mo salie so demars. Ala Abdullah Hussain, li, li vinn dir li pa dakor ditou ek Reza Isaac. Sa so bann propo selman sa. Kan li fini dir sa, Nida Deerpalsing ek Patrick Assirvaden, sa kou la dir, non, li ena liberte, Reza Isaac gagn drwa dir seki li pe dir. Zot vinn mem kosionn li. Ala lot kote sa kou la, Anil Bachoo, Kader Said Hossen, zot dir bann propo de Reza Isaac inaproprie. Aster mo trouv Deva Virahsawmy, lot akter ki rant ladan. Li, li vinn dir sa kou la, enn minis, enn depite pa gagn drwa fer okenn komanter lor travay enn minis dan gouvernman. Sa pli komik sa la. Hein? E lot zour la, mo gete sa Chuny dan parlman, ki mem pe tir manze Reza, li gagn lokazion. E mo'nn tann Patrick Assirvaden e Reza Isaac osi kritik proze MID. Dir nanye pa pe bouze. Parski inn pran bann transfiz. Ena inn pran transfiz, inn met laba. Me sa, zot pe kritik Premie Minis mem. Parski MID, se sou so responsabilite, sa. Me sa, koumadir, inn vinn enn Parti Travayis la, koumadir, inn vinn enn natak ki zot pe zwe la. Hein? Sa teat la, mo pa kone, mwa. Konbien tan pou ale koumsa? E san kont soz, kok ki'nn rant dan zwe. Hein? Kok ki pe kriye, pe dir Premie Minis nek montre figir, pe dir pa li ki pe donn PRB, se kontribiab dan zot pos ki sa pou sorti. Mo dir Xavier, kas pake matlo. Si bato pe koule, zot pe anfons zot, zot pe vinn toulezour, zot pe vinn pli inpopiler. Dayer, nou nek ena pou get nou meeting ki nou'nn fer yer a Plaine Magnien. Nou'nn get lepep ki manier inn bouze. Mwa, mo dir, le Parti Travayis ena Navin Ramgoolam pe viv enn fin de regn.